Hello, my lovely people. Good morning. Thanks for joining. How una dey, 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 dey? Let me share the video, my lovely people. Please join me. Yes, so my beautiful eyelash don dey. Wa bohian, wa bohian, wa kada kada. Just a minute, lovely people. How una dey, lovely Ayememo people? Please share the video. Thanks for joining. Good morning. Please share the video as you dey join. Ebe na we no teru. Ebe na we no teru. Iwate wawane. Ekwesugiye. Umoso gbe golaya. Ekwesugiye. Please follow Global Mother-in-Law. If you are just joining, you have not followed this page, press the follow button and follow. Press the like button and like. Share to your friends, share to your family members, share to everyone around you. Share to people. If you are following Rita Yememo TV and you are just watching from here, also follow this page. Press the follow button and follow. Good afternoon, lovely people. Please share the video. Go and see Mrs. Award. Award. Award did not see Obalo. Good afternoon. Award did not see Obalo. We are still celebrating our award. This one is Award Inosio Balo 2022. Award Inosio Balo Nefo. Na dem dey call that award. Hey, da, baba. Award Inosio Balo, baba. Award Inosio Pay. Which kind of award be this one? Award do Balo. Ebe na we no deru. Yes, yes, yes. Lovely Ayememo people, please share the video as you're joining. AKA Cubana Queen. Yes. Thank you, everyone. Make I post this one. Ein Wind, ein Lächeln. Wir sind alle an einem Ort, aber sehen uns nicht. Verbringen Zeit zusammen, aber nicht miteinander. Das werde ich ändern. Where am I? Global Mother-in-Law. Like and love the video. Please share the video. Ah, let me not feel laugh. Oh, make una come join me laugh. Wadogu me gie o, mo pese ti gie o, award no si pain o. Award no vale kpuwe yo to ga gin, kpuwe ga gin. Ami boy ahwe. Na be this one so. Award wey dey make woman like you dey cry for your matter like say na baby. Iji me. Obalo. Good name is better than riches, so my lovely people. Good name is better. Hey, yeah, this my charger. No do like this. Okay. Good name is very good. Yes. If you no do dey get good name, anything that you are doing, you will quickly fade away. Like Katuari, you will fade. You go fade. If you no dey get good name, anything wey you dey do, you no dey put good name for front, you go fade. Even if you try to go back on your evil, evil will draw you back because evil get rope. Wey take dey draw people wey dey do am, go draw you, come land you for inside that evil. That thing wey you be wan cover up, make people no know. The way me take trust the people of this world, they must know it. You can never, you can never cover the kind of person that you are. Come, oh. Somebody say award no dey pain am for body, but since 5 days, he never sleep. Opportunity wey dem take carry God Send Foundation reach the level wey e dey so, wey come be say they are now international. She even use the mouth to admit am yesterday, say God Send Foundation is now going places, say that they enjoy in a big boy style. Ah, Salobuala wo wo. God, make person wey don use mouth take spoil you, go come say they use the mouth take dey praise you. It's a big shame. Wey they no know say na shame. Oman weka you no mugboto name. Wait oh. Wait oh. Hey, hey, hey. I never see this kind of award oh. Award wey be say invitation was shared to everybody. But God no let some evil ones being able to afford tickets. God no let some evil one being able to afford tickets. He no let them fit see pepper, take buy tickets. The money wey I give God Send Foundation is 400,000. I just increase it to 600 because I see am say me I increase am, me I just dash to 600 join. Since the something dey pain and e dey enter, e dey pain and e dey enter, e dey pain and e dey enter, e dey pain and e dey enter. One thing wey I wan tell Ogogosa, Ogogosa Foundation, listen to me. If I don message you finish for here, I go message you for my big page. Ogogosa Foundation, iya tama we na. Dame yo kakabo, e video ni ya go egun abavana. Because you are a chicken person wey no dey fit speak in mind for outside. So, na you, na fit talk all this one wey concern Atuari for this audio. Wo, wo, wa. But if you come live video, you come dey do meke meke, say you too like am. Eri wa jia. Na so una be, evil people. Chicken person. Ohuoba, you no fit take wetin Osigie dey take o. Osagie Odion is not a ass licker. Listen to the way wey your Atuari take dey talk about am. Osagie no be ass licker, but you are a big ass licker. Aga Moses nu ya gbatuari wa. Leve nu tana. Tu gbe. Emi ya no e ka we. Nu forgive e eru we. Oga be wo zuwa diki nu jodu ye dari na himumu. Odo to tabi na wo zuo. You, Ogogosa, the first person that first of all mention your name in an evil form on this social media. Na him be Atuari. No be other person. Abeg tell me, which other person fit mention your name? I think Atuari di who here. Ogogosa community, ame ni ati we. You run. You go meet other presenters like Lolo and other people. Una boyan for backup. You go meet them for backup. Ni am back you up Atuari who here. Akpavio, the way wey Kate be. Kate run for Belgium. Na you yourself. Na you still be. Akpavio. More time. Menirita. Na me talk am. Ogogosa. Inyo twen no kpia no wegbe foundation we nu she. E audio ya no ya ni nyu tag mo na ya re ma. Uwa na na na. Nu onu ya mu ebo eni gboto osas. Ve nu onu wo sasi ye ve dag mo enu kin ya e do we foundation we o we e hun mi ve nu we hin. All of them dey inside here. When mi ni ya like egbe mi, mi a han gbuwa. Me gege do gbuwa ya me so ni sun wa la. Izanzan kwa agbon yen ve nu wa je. Kese we ayi. But you see you we dey inside. Advice nu we o han gbu we ri ne ba de so e. Atuari dey talk say, ah, why una no advise them? They may not see anywhere na advice na Atuari. Ari advice ne mami ve no yi hwe mu we everybody. Wan see the way they disgrace you. Egbe nyama nyama very oni na you dey carry come your foundation. Omozuo. Oma no we foundation we no we je destroy na. Emi no ju wa ya ya ri ba to to yi. No wa ya na ya pa vi o yi. Wa ku wa gun bet wa so wo wa gogo sa. O gogo sa. Wa so wo wa. Wa so wo wa gun wa to ari mu we. Uma o no no mu we ni ria. Inwina nu we mu we kakabo. Wa so ma ho we ni wa wo na ni record da wo nu. Una to ejo. But wa se live video. Uwe tiere we no do gbi ma ni re. Tiere we no do gbi ma wo no na. O ma down. Oha nu wa mune. O se no na mi me di ya to tigili like bi no ya wa. Ve na tuari ya gbu e, ve no ya ri we toto ni sana ya we ya kin. Imbesa. No te ne gbe, no ma kin ne gbe e. No ho ho a, no ma kin, no ma kin get yin ho ho a. Ne wi ya ke gbe ya, e wi ya su. Ogogo sa. I like ve no ya disgwagwa dagbon. We ana mi wona ya we fin puppy of the highest order. Ero. Emi no gêne so e. Emi ni like so e mo tagbon na. I no dey. Ogogo sa. Ọmọ nu we mu wowo, nu wo e godota we. O ladian, o do tie bono ba, o tie ba na wele ri we zuwa. So we be respect. Emi o pa ke kana te respect, u mu eno ma. U mu eno pe a, u mu eno, u be no ene ma, be nu wa je no gbadu e foundation. Wa iso ne wo wa. Wa so ne wo wa, wa die live do do wa o poi, o ye na mi egu ma vieri e. Ino wo gogo sa. Ohun ho ni wo ma be mo ma be ni ana. Na e kosan se wo na see me we be Rita. Me be no wo ma mo ma e. Be de be de ma wa gba lo yan ro wa wa ya mu. Me re ma na ki me ko han. O da fun me bi bi me. I'm telling you. Ogogo sa. U ga so ne wo wa. U ya ya meve no ton. A meve wo yo popo yo to ye gedegbe do ton. Then we are connected gbuwe with the biggest ozuo. Oho, adulterous. No ya mu omo. Be wo we ona mu adie wo we. Ona mu omo be kia be. Ona mu adie kia be. E ya ruwe mana. Ve no da fun. E mani si ke we ya tama we se we. Wo kan we kan adulterous. Temi no si e no mana gele ye din ni re de ya mbi omo ni. Inye din ni we se na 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 gbe wo we ni wa se live video. U do we na mi e strong gbe wo like se. Wa di wa se na le. O si e mo si me settle down tai. Iwe ma ya nte no gwa la to aruvu keke be mi ami. Wa o si o e wa gi si ko ise. E ma be ni ro e. Emi ni ye gwa lo be gbe ma be. No ja hin ame nu wa je be nu wa zuwa. So that be nu wa set te matter. Be nu wa te yeke. Be nu wa me mu. Be nu wa to tafi oto. Ana mi wo ni san illiterate no hi gbi won se mo tagbon na. O e ti jo ni san no gbi won ya to ta yu wa. Ogogo sa. Fun enu e. Iwe ya ge wa sen. E unu me na ni yari ye ba agbon. Agogo ni mi o ma fo. Iga mi o ma fo. Eh? I mi o fo ye bi na gi san. Iri je bi a mi o ma fo. Agogo ni me ni rita mi o ma fo. Koso ma ni me mi e fo. E padi na mu ju e mo ji so yi. E padi ni ya mi e period. O mo ji so ma ni. Ogogo sa. Owe foundation. Owa ma mu award ni yin o. Atu ari na ona gaga ga bo ya ile bo eba. Award yo pase ti yin mu ne de. Because we to bu we be yen we. We ti ma wo do me me ni gbo me me be ri ono wa zuwa. Ni mi wan. But wa ila wo di o ke no na kan we kan ma no ana ni nya tu ari. U na fiele fiele. Wa ila jama de si baye u do to be. Ogogo sa. Na you I dey ask this question this morning. Ogogo sa. Before ike do gbe lo di o we you we. U ka mo boye ha wo ya vempo. We la video we. We ga eta de we gbe wa wo mi. Ima eni no ya si de ni ya ya ma gbon me ni ya ri ye dak mo me ri ye. Do it. Carry boy ya wo ya vempo. U ve mu gbe gbo mu gboda fun wa iwe nu eni yen be ni we so that e bo ni ri e mo bo ya sa lo di o we. Hwa, erezi rosa. U beg be nu wa badi. If no say na how o ma dan e wa. O ma nu we we ya we godmother reason no see en mana ti gwe gbona. You are very afraid. O ha ga mu we. O ha no ma se mi ro pa. Do ma nu mo e. Atu ari no gbi hun e. Vi o ha here ni ra ke gbomo mo ho. Ovi o khere ne dari enwe you know de mi mo na ya we peppermint, ona sie, ona drag, ona sie sie sie, ona we. Ere na de ye ko, ona de jo bo mi na ma emi de go to edo. The first people that started abomination wo selu, ewe mu ha ya. Ona we de na ho, ohi we fo ne. Ona ri omo jo, bana mi wo mu gbe we bona, ana yakma no mo kwa. Wo go sa we be ge bo wo do. I'm asking you question, we ge. Because if oni ge bo wo do, a mi e kina to arije. Hello. Eje gbebo. Eh? What's here? Ni mo ye speaker. Eh, wa ha na wo fi na, I hope no problem. Una good afternoon, my people. Yes. Na Sharon Rock dey talk so of Anova. Yes. I want to clear the air about Queen Rita. Okay. Yes. The rumors don dey go all about say she born for four papa. She only have three kids. Eh? Okay. And I don't know where una for dey hear that one say four children, four Ah, Dina, emi ya taron egbo ho, e ma gbo la, e gba me ni asin ni ya. Eh, media, Ah, oh. media, media. Asin, me gwa sin me ni ya. Ni ya Rita mo ije nation ya. Okay. Yeah. And the rumors don dey go say the man no marry her. Una blind when the man go marry her. If una wan fight, una fight with wetin dey una body, not be wetin dey the man body, because the man came out clearly with white, not with black. So na make me call direct, na make I clear the air. Say, make una quiet una mouth, una no get wetin una wan talk. Una quiet. And I remember say one day I call you, I say you have to deal with the root people, which is from the city where you are. Yeah, okay. Did you try? So you have to deal with them too, because those people wey go dey talk na from your city, not be from any other place. If you hear my voice, carry Me no know all those now. Wow. I mean, I can't go when name prove ni. I no get interest. Eh, they man okay. They man raw video ni. I go know say okay nothing. Me ma yana. Ade e ge mama be gele ya. People, they know their self. Gele. They dey invisible. Yes, they no dey see them, they be spirits. Ija. So as I just talk now, now you go hear now tomorrow now, Sharon, Sharon, you go hear. So now from there, you trace the route now. Okay. You know, say me now, I go there, no, there, no, land, no, be, married, I tie here. I won't mention their name, but they will come out on their own self. Okay. Oma. Yes. Mari Mafeya. Carry on. So, my lovely people, Ogagosa, all this inye. Hey. Hey, whoa. Iwa iladun yo boy ya we. We are na. We. Iga e ni nya tuari be koko de. Umwe bogbe ya we. Iga e na mo teme nu pia. Umwe bogbe ya we. Wa e na mo teme nu hu. Umwe bogbe ya we. Wa imwe bogbe gbe keke generation we ya fe ni do gbe lo di oni ya yo yi. Be tu ka tie bo ni mana tie. Iwe. One message ni aduru inu ma. Go alone because you need that. I need it. Ogagosa. Oh man, we 87 ho tag mo na. Oh, we ya we go daughter. E trade in ro we dag mo. O da fona me tama we we. Mama adultery we wa adultery ya. Nana mi wo hu, na mo wa adultery nru. Ona to boy mu, ona mu we gbe. O si o e na la jona do tage yes friend o na wa o me so. Varie la o te. Ya gbe ki ayo he. Ona biye. Omo na dozo bo obi oba. Wa mi money. We gwali re. We to bo we na e mata no ro. Be e bizugbe. Be e bizugbe ya e mata no degwi. No e ma ye we today. A peace. O my gare dag mo because of degwe mata. Uga degwe mata. Wetin am a peace. The only time when you go get peace na when you no fall on top of the truth. E mata no wa degwe. Vigbe din ni. Omo na to ari ya muka de so ere. O se na gbon mana ma wa. Nana mi ewu we to bu we da nu we hin. O ma la ho ma hin ba wa. Ma hin ba wa. O ma go, o ma glo da o, o ma lieke, o ma jeni wie, o ma hin pu, o ma hin karaka. Emi nu we to bu we be organize be derio. O ma nu we hu we love gbe. O ma gu we mu award ni because you ma trust the character. E behavior is not trustable to you. You ma like e. O ma gu we mu award. Award no here say. When I try to hear you book and what say. When I hear you book and what say. 3 years. Egbe be la video na award. E ma le mana na. Award dey. O se na so yi a. O go sa bia ma se na so yi. Egbe vena Rolly Rosa. Okay, you Rolly Rosa. Egbe vena Rolly. Na to ari wa so na. Urusu ma no si eve dana yo egbe. Egbe ve dana because e UK pa wa ya jibi ba. You no dey travel go out. Eken we na me tie ebe derio. O hi be gbane. Una ya so wa wo na ene ni mi ale li kwe ki lo the reason no fear. O do gbe ku yi ba. O ma ti dey trendy. Emi na ni ma ladian o ma go ma global. Benu ya gwa lo e. We na e mata no na ga complain wo wa. U complain wo wa u vie wo wa ye ma to are na nu si kegbe na. U sojo but e ve we ni. O kan ladian desi bai. E maybe na tai do bet. A desi bai mana gwa le ve ni. Mo avoma. We mi na ye ni me ha. Avoma. E yi. Emi na ye le me ile le hian this time around. Anything na himule. E ba hi mu ni me ba ma ito tai. E ba me ile le na there me dey go. Na there me dey go. Anything wey be say people don dey hide. Ubege mugu go to any me e mo gbi won e. Ba vian ladian. Ubege de ne mo ye sono sono e. Wa bege mo a. Hey, hey, salopo. Wa bege mo. Iya ye be e mo ye, o e mo ye de gbedin tutu. Ege na na via de gbedin na le all these years. Imagine we dopa dopa. Emi no pa gbe wiwu von you boys share ladian. Bege be ne mo gbi won e. At the end of the day, but social media, ana make sure lele ana wo tubu twege. Ya tu ya nu do twe yo to. Emi na ma viola dian. Ava voma gwalo hian ni ya twe. They go open up gwagara. Egboni ma gwalo. Are you hearing me? Okokosa. Emi ya no le yo ni sanwe. Do bet. E la video na ahian twe ya kwa. Oh, ta. U ya ri bebo. Wa ri bebo ni atamawe. Unhu ebo ni ede nu ari bebo ni agbelo di owe ya this way. Yes. Ede nu ayari bebo. E Rolly Rosa dam yo me. Ahian gbele mo irita. Avo ma hin. Anything nu ri ele. E lele hian. Dem no see enu bona ba we na because we set jo bojo ma yeke nu we ya mu go send gboto. We na jo bojo ma be yeke na ya mu foundation gboto we na we foundation. The we foundation nu. Ino we Rolly. Ino we Rolly. That we foundation we u. Then we na yo bojo we na ya mu he na be gboto. I'm asking you question. We jo bojo gbiti we na ya mu he na be gboto that we foundation nu. E Rolly. Eke na ije na this time around we na mu ebo we na pe de mu gbirita. Wa ga hu ebo pa ye gede egbe are picture we you won mu tu ye o. But ya be to teri ya mu ya re picture we ya mu gbo we. Oh boy. Ona yeri tanu wa kan ebe gene de ni ya change ni. Are you getting me? When ni tama we na Rolly. O ma na do bo push we we ya i due due we fu ni na gbo agbo yeke fu ni. No ari awe bo. Me ga i gbu we fu ni. Wa isa we bo ya mu ebo no to wa mu gbirita. Abiri to teri ya si ari awe bo no wi to se no jo se ya yari ni we yu ati adu mu fi la video igbe o. Unless wa le la pa because iko ikoro e. Are you getting me? E Rolly Rosa. No be be Ogogosa Foundation. Hello. Eje ko egbebo. Ano. Okay, Rolly Rosa Luhan on your Jeffy. Okay. Ogogosa ya khai. Audio Ogogosa sekinije. Okay. Okay. Audio Ogogosa sekinimeje. Okay. All right. Okay. Okay, ije fe Luhan. Okay, ije fe Luhan. O wa le. Ije fe ni. O le o ga en we. Yin o si atu ari o fe kori oboyo egbere now. O na en o si oyin. Ori obojo egbere. E gia hi mi emi ko sa ga mi emi ko iko ala wa. I try. Aga mie mie iko iko hian la owa. E owa we su foundation na me luga. Okay. Owa we su na re London di owo se keniji. Okay. All right. Ne demi na ma gwan say. Akon e ma ge ya gwan say, Almighty give a speech. Okay. If I'm a man to give a speech, I'll see no ballon na increase na. No, call J your man later. Go. So, my lovely people, owa go sa, odi owe, o si mo bo. Me ni ta. Because, omo nu we tie no do talo be party we. Ona do tala baraka butu, ona do tale me no ma gba. Ona do tale nonsense woto isan. Ona tu isan po woto. Uwu so wa wa ya ta ebi kine gbe. Uwo do tu isan yo woto. Uwo do tu isan woto. Uwo tu isan woto no enu apaki. Ma eme no do talo. Eme no do ta ma gba. Eme no do talo ro pa ma gba. Egbe omo no wa zuwa na uwe ha mu hia. Ugo gesu. Eri wa jia. Ewo. Hello. Eh? Uwese je. Uwese. Elekere. Okay. Ọma kame o, ọma ni yanti ogo ge su odi oge se kinji. Odi ono ya ni yanti ari. Yes. No. No. Koji. Ijare. Eh? Gwa gume teme ni mu yo to. Ave kolase. Emugu goti. Mari zero ikoni san ro ikoni san ro ikoni san. Ọma ya viavo degbo he la dian wo wa. Ọma viavo degbe la dian wa ma ge egbe saga full time. Because of beg any wages. Then ye religion ma bi hin ya le bi yin. Igele gogo ni bi Arabu na vun Spain. Arabu wa gbe na gbe bi Arabu, Arabu te. Cigar. Only one cigar ya need, ya ma need dem yo be. Just one cigarette. Ebu Arabi no. Only one cigarette. Ya jun nu gi ya no ye huere. Eloje. Eh o. Okay, Joe, do go go eni. Okay. All right. E koko je ri aha ya we koko je ge ya land. Yon wa wo pe tararara bo wodi oba. Ogbele nya to ari kwa. Kebe no da fun eje ere ya. A reality. Ara pe bona pe bona. Or yes, je do download the dai. Yon wa gbele nya to ari ba pe bona pe bona. Then wa na ewu dano ge to hin sun. Then wa na ewu dano. Igo re va we wu. Lare o, o go gesu. Ya no takpa. Do takpa na to ari. On do tava ge, obi okpo miliki. No ruselu. Abi we ma ge, ije ize gbigbi agia, gbigbi, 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 ije ize mune different this thing. Awa bun ije, ni aga ban ye ketrela. Ni awa bun mo ya ize hue, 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 ni wa na sari fua. Abomination no gbeli ya mi family ni we, o no gbu we a. O go gesu, we abomination, abomination le family fo. Oni oko no lugbo no lo wa. A ti gba abomination no gbe, egbe, edopa yi. Ige, ni ati ya, ige, ni ati ya, ige, edo, ni ati ya, edo polo ya, ni ati ya. Emi no gbe ya, we na ti abomination. Abomination gbe, Ona ka gbije. Ona gbera. Ona gbetin. Oko no lugboto lo wafo. Isaliyan yeba ne dero nu ya ke inu a dead body. Abomination salo the family. O ma so pa. O gbe laka. Ati emi no gbe uwu yan ire gbe. Gbe kuro. So, oga Jesu, we ma gwale gbe kuro ni. The family, we na kwe, no manu gbe kuro, uwu, oge, abomination, egbe we, we make na huo, era na huo mo, we regbe we kebiria. I'm asking you. Egbe nu kere, ahuo mo wo. But egbe ni ye kere, ta huo mo wo. Egbe ni ye kere, ya ta, iwe ta huo mo, ojojo. Aga iwo money, amu kofi obo. O ma setting biwe, nde na abomination ni na digba. Oya, mane kowa. Abomination, ne gbe curse na lele omo ni hia. O e curse ni ga ilele odo wuri gbe lele ri ado mi wo itota. Omu he. Wan ro wo do omu gi sheshe ge we. No, mi an yari e kia yo we la video today. O baloni ma wuri gbe la yo gbere. We who we like it, no so mana ma word no. So we la video ban. O mama word ni. Say you no give her award. I be no hear anyone dey cry for that side. O we wa je mi wa wo wa wo da mu ni. Lo so wa na mana wa word ni wa ma wa love. O ya wa ya arrange award ni wa gege ya hin vena. Wa ya arrange award ni wa ya hin vena. Hello. Yes. I'm hearing you. We here ya kadam yo we ne here ke mo speaker. E family wa was was so gabe Monica. E bomi si no nyango. Gele. Yi, venu ta na. Yi, e gasi ano viere we bo meme. E gasi ano asa ne. O sa iki meme, o ha meme, e joy meme. Iye ya. Boy, wa se meme jin gbe. Abomination no ni, because iyan le lo man abomination le le kiyan lo dere ninu ku. Ovi go ya hin omoru yiya tiri ya. Ovi go. Otu ano jo re Lizzy Vienna. O gbe te. Iya e family te. Gele. Atu ari leni be keni aje na. Yi so be le family atu ari be gbin wese. O kiyan be gbin wese o be we. O wa ko sa be gbin wese. Atu ari leni be keni na we o ko sa je. Iye ya ware we bo, iye ya re we bo. Ma si e va no re Nigeria wo. Gele. Ovi je no di, ovi ni me guwe gwa na o squat in Vienna, o homeless. No we we foundation, ma ti ni. Mudia o, ovi o go sa, o go ke su no dion squat. Eh, ye na ti atu ari no do atalo. They no see no mana, no mana we no donate go, go ni na, okay, fake money ni ando. No mana we na donate ni. O ti no dion. Ije ni, akpo bisi, o we la dion, we dion. Vienna, ati e, o squat in Vienna, o squat. Maya ke ga la dia. Ama mi no ri e yo wa. O wo vi je nu po ke va te ajo na ya money ye gan. Ona ya chok bale gbe no ni, oni re London we na gwana. Ai mu ya ye gan we. O go ge su mu ya ye gan, bi do mu ya ye gan. Me o vi je nu po ke va. O wa po ke va o. Oni re pa ye Vienna re, ne ona we relocate ade London. Ro relocate o wa no la aje, ona te se ade no jo no ke ga la dia. Yo ke yan be je gan wo do. O le gan yan be hin be gbe wo do. Iwo he ola tu ari ma so ya. We are me story we are le. Ije. Wa gbele me ni le. Ko je. Ete, we na te ete, ete. Ya se gberi ya o. Iji ya no hu ne o. Le ne ri ya ga wi kwere. We no ga le gbe ke ya ye bo ya wi kwere. I o ga vanish lu gbe ke. E story ya na wa be do, na wa be do gwo ke. O ga do kpolo ke. Ere o miliki. Ona wa be din, na wa be gbegbe o. Iwo ga tu ari le ni ke no ya je. Ni ya na wa gwa le gbe mi e na ya be ma ni wa mi ba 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 ni do se. Ya ni wa ro ya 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 gwa le gbe mi e na ke na mi gbe. Me aya gwa le gbe mi e. Can you imagine? Ogo we evangelist, I'm evangelist in Accra ne. Iye pastor Noah. Zeye, zeye, na Iye mata ya zi a torchlight na gebe no ya mwe bore o wa gia torchlight. La wa zanza kwa, wa send e preaching no ya preaching gumi. No mwe ko ne, ona ye ko ya we marriage, black carrot, acho no mwe ko ne, eri ya lele, island out of Ekwe. E black arrow no ate Nigeria movie omo ko ne. Black arrow pa no ke la dia, Vienna, omo ko ne, ye na ye, oh, da fo na ne, ne. I only ga mwe ko no wa we si. E i kani ana roto tatu ari, e story no ya rigo for 10 years, ni ya bo o. Ije wa gbele na wa gbele ma na free ya. Oh, e ma na na gbele wa wa fi ya re. Benu wa ya onwe wa tu ere wa ja wa gbele. Since e pastor no, e mata ya wa ja touch la na gebe no ya mo aye la la e. Because atu ari winyi ji si ebo. Avize gbe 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 ma su no na ona fe gbo. O we boy agwa lo tele gbo wa. Ola mo e po. Ala bege e we bore e bo na la video. Egi egi wa wa so leje wa e me ima opa e va bo wa viore gu wa le. Wa viore na le. Wa viore ni gu wa yere yo. I e married man be mu e ko ne. O la friend the man. Mi ye ro wodo. Bo ro wodo. O, wa ka ni o ma marry, wo yere vi, wo yere vi na. We cho wo ma marry bege ni. When I don't trust him, O, ma marry bege ni. Okay. Matter. After Ogbashawo for now, I got to keep the can of your. Iha. Ona lele one married man. So a story e wa wo seven na na tu ari ayari ibe for 10 years. When ye te davi you story ya jin ari ibe. Me ye pe. Yeah. Me ya mi na free. When ne ni atani na. The married man go one small boy, one of ya ri ye go, oni ya eti oni junior we gani, oni we ari ye go, oni we le la London we gani. No ri ogo ge suna go junior ya ga ati e. Yeah, ya ri the married man, the small boy we ari ye go. So ene ya wara kara tuari. E karo la zo no na zo boloko. Iwe, ohiya, oho la go go sa, wa ke gbe the senior sister, ya say last born ya. Iwe, iwe 2 years ya ta fo. Me ya tie senior sister e. Family. Senior sister ya te Lizzie Vienna, yo la jo ke Jesse Vienna. Oh. Oni oje ka wo. So e mani greke na to arije. O le gani bun we hin bo. Ọdọ no le mare nene wogo sana, e do ogo ni, e ni e do re. Nene ọdọ no le mare, o be ke ga la tia. Eri uka e won da fin yen to bi yen o le gan wa be no, mo kun le gan yen hin. Aso no ke ga la tia ni mi ara we welcome home party ne, ona ya lo ye, ona mu e ko ne. Ije me o, okay, we yen ya gbe kwa for the first time. Inu pojo we ga yi. Iwe 6 years ogbe. Ije me o, kondina koko be 6 years o. E kondina koko be 6 years e ba ibi e ka o. E ye do gbe kwa wa son ni, oya mo money aje e wa e beg money ba wa. Omo na ye konje 6 years ya ma. Awa ni e te ya we marriage ni, e no sa te ti oni, ye ya le lo le van na ye na ile se no sa e. Ije me. O woko woko. A ko anana kere kere ji. Ude ko no ya mo ko na ni na i. Ana i ye ko ya ya we marriage. Ya na, ye lo le van na ile la island. Gele, toha. Somebody say, "Lord, yes, be the man." Oh, come. O, sugar daddy ni. Eto wa fore bisa di ya. Austria, ya ti o yes. Oda fin yen na ni wa o me na mi ati e no ke gan la diana. Black arrow, Kono e black arrow. Black arrow. Obo ke black arrow. Obo ke black arrow. So, what ya tu ari no wa kon valo valo ederio. Ona do gbisa ona gbe. Ije, oku what you na we mi no tai. O we ta tu ari do gbisa ye ke ni ye ti eji. Owu we gige, we to do gbisa ye party. O we to do gbiku ye ba. Owu ye ma e geri oje, owo gi wa re, owo we na we le geri ose. Oh, iwo va. Iwo va nye. Iwo va nye sa. Iya na wa mu record danu. Ije me o. Ije me o. Ogi ni nya tu arifo. Ogi zanzan tu arifo. Ya se gbe no da fun ya je be na ge pe to yin mi dead among the living. Ve nu won da fun je. O ga ma ve o mu gbodo ni hia. O wa ge igi ga gwan mi live video. O ga ma ve o zuwa ve ri oni. O wa igi ga gwan mi live video. Ve no da fa tu ari na wa ye zuo zuo se na. Okwo ni finish e sa. Ani amane. O finish e. To be here. By following Atuari, you dey feel we la dia. When you na we e sorry and do we dey na ale la Atuari. She ma wetin ya feel we la dia. O wa si wo e la dia. We se je. Ama my lady, ni go e continue. Somebody say na no sir. No sir abi nose. Na e be. No sir, eni ebola na I jet. But o yere mare ne sha na kpolo yere ye. So Hey, hey. Oko me. As I tell am so, say before I go blow your audio, they say you be pastor. I no need you, make you use Bible take swear. Make you carry your head take swear. Say I really dey. This thing wey we dey talk for live video, you confirm am for Atuari body for inside gossip. Say omo no mu ko ere. Almighty yari ye DNA re. Ne DNA ni ni ake no e ma gbon. Since when dem dey ask am that DNA for life, e no go bring am. E know say na true. E know say na true. Wa woman e ne. Wa la diami live video ve bo mu gbegbo e. Then you gbe lo di oni ya ya send after mo aven bo we ni. But you no ka vin ni. Una woman e gele te. Ina woman e gele discuss e nu gossip e. I do viola dana. Mo irita o. Mo irita to na voma. Mo irita ye ki agu egun aboti o we. Ni ka se the right junction ya na mu we ni. Hello. Koji. LG, ere speaker here. Okay. Aze to bekun ya ti ni era yo ni ogogo sana. Ah, obi aze to bekun. Elisiano, Elisi Australian ban. Edina, Elizina Simi Edina. Okay, Franco Simi go go sanana. I? Ijo go go save ya age. Ijo go go sana ye friend the boy. Okay, but owu no ya friend the boy ke wu. Gbegbe ave story na tuari yen ni ana do hin yi poppy na gabi anana. Okay. Oma. Eri yan aze to bekun na. Obi aze to bekun. All right. Ije me. Ije. Atugie. So, human trafficker ya hin, because ebo ka wa tai we, ave manager to arike, veni anani, mudia yo yeke, ya we human trafficker ya hin, story e ni, e story ya no e wo wo gbe o yari e for 2 years. E ya na re to te. Even what you no women aje. If you listen to the way these people take dey talk, you know say they read the bondage. Hey! Baba! Okay, mo ujo eri name mere aze to bekun na the guy's name. Ije la wo wa wa zegbe nu tie mo. Wa mudia. Oko ku gbo wa lo wa re na ya la zegbe, zegbe, zegbe. Ama mo na ya finish wo na ne ba. Mo. E mia mia o. Wa tie gberegbe. Ehe, area nu we wa la ni bo wa se to bekun ni, yo ni deva jibo panana. Ko je. Hey! Ogo ke emi ati e. Be respect you, even not the guy. Na, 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 respect you, we gbe. Omo nu wa fi we me bi o ti amu bi e dogboto. E mu wa gboto wa le jo yeke. I foundation we ma be, wa yo nu wa mu gboto. Wa yo nu wa ria ewa. Wa yo nu wa sie digin. Wa yo nu wa ya hin ni here nu we agwa. Wa ya le yo tote the biggest evil person on cyberspace because of fear. Hey, love wa me ni. Do we gele me love ne be ni so since how many days now? My son yari phone ta my way. Hey, vie. Yes, ne sena Edna na UK dey. Hey, vie ya be mu agwo di nu. Edna, Enosa, ni ati e ge, e Frankie, e Mikey. E Mikey noro e junkie ya wuwe hin. Wa ma bege even do wa do boy ri mu ene se fere ru wa keke no gba no one day. Nu wa ya bege ewe. O ma no tin wa le ejo toto e. Ni ya bo e gba committee vo we do cyberspace. Ma keke no we. No tun wa ri o ma damu bo. No ya mu e ma ni ma gboto. Wa ma e o ma keke no we. Wa ke ni o ame no lu gbo we do lo dere ke nu wa je. Mo sa na mi ewe anybody no wa sika to are disgrace mo so like gbe. A family history of what we be na me twi. Wo ke su. E ke nu we na dwe kini ya be dere we mi ma no go we gwa me life video na. Te mata. Mama recognize we. Mama te zejo. O ma nu we jo ike no ya ziba. Be do cyberspace na to zin gbe eji ma o. O zin o enjo. Ne no keju wa ni ke. O bo no ri eju o hun. Ona ya si okoto na hene kere no vi agwa na mi ege tu uzu o. U hin de deri ofin. Wo we su. O ma chiri ye yu won be bi o. Me ma kwe. Ve nu wa na je na. Abu wa no wa zu wa na keke be. E keteron. Ni hoho wa na wa ni me lafi na. E gbu wa na. Atu are ron tiri bojo. Ogele di o hun ja. E mana. Ana mi ewe. Wa beg nene. Edion ya yen we atuari. Esu no kagele no na gbangbe ne. Ona gbangbe ne. O me inu gba. We se ti eti e debe na to de ne dion ti na. Avion. Ana gele we na temi ne na kugbe. Atuari so ya kugbe. Ni ma me ewu. Okugbe wo. Ogoge su. Akugbe we wo. Abi we kugbe. Okugbe we na ya leji eke su ya ziba na ya ria do ya wa. Ewe. Ve na ya le yo toto ma dan. Na ya ziba. Owe. Me me ge family history we ve no wa ve zekwana. Ona zebulukete. Eri o zebua. E na mi na to ari lo yo bo. No ya yu wa ya hin condemn element. Na na mi ego toto e wa na e. E wa na da. Ye ve fi we mi nu wa u da ye o e mi ni u da wa. Ve nu wa ya en secret egbe. Ba do kun vien egbe. O ve o here ma ve ve dion. Je dion send invitation give everybody. O ma ko pa. Invitation send e. Everybody. Wa me go, go and buy tickets. Wa me go, kere na gele yen we yes. No be to sit down say, I be big girl, I be this one, too sabi, oga him, o we use. O se get ticket a market. E ticket igi adekun. A de ticket kun. Emergency. When urgency matter arrive, now they tell the new person wey really get money. Na so, I don hear that one. We dey come na small small thing na ike. When person really get urgency, now they tell they know say this person, he really get money. Ahi mu emi ni ati e you to. Atu ari mi go ya the ticket. Ya give invitation. Invitation na him. Ona him banana no rie. You wait for okay. I be big woman. I be this one. A ticket of set there. Mami go ya de. E bebo. Mami be ya jo. Ọmọ nu wele lekin for how many years? Una gele ga ọmọ agbọn. Ọmọ sẹ nu ya ta mami na ya mi ebe e. Mi ni document ya gba bo bo ma na ya lu e ye. Ọmọ sẹ. Ọmọ sẹ nu ya kio dagbọn no mama e. Dagbọn ve ma we. U kio dagbọn ma e we. Ọmọ na lele me hian for how many years? Ọgbẹtin lele ra mi ri hian. E tin si e digin. O ya hin kere no vi agwa. Ri me no re no de iso e na. Ona so vi la video. Overtaking is allowed. Wogesu. Are you hearing me? Overtaking is allowed in life. The biggest fear of wa, me ni rita chest ni ri egbo to na ri owe yo ewe. E wo ya na mo oha. Oha no gbatu ari ye ihin. E we joke. No be discussion. No be discussion. Ọmọ no ju wa ni ko ba wa na ya munua. Wa na zua. Ana mi ewe me ma hi gba nu wa wa na ye zuo zuo. No pe woko, no ritari na ye zuo. No take our we here we I hate her. Ige mugu goat. Edene na ya ge. Ona vie mo le vie mo mo ya woli vie. Ana ya wole mo la dian. E mo na ye sono ya na ye tuzu tuzu. Ana mi go do fin ya kwa da edene na be gbe dudu no e here. Hello, J. Hello. Hey, J, come. Yes. Yes. Awo, me ma understand o. Awo, atuare, bo se na na mi ewe. We ma na je mi. Uma na ne mi na na ni egbe wa kan wo ko kere bu wa wu. Egba fo bu gbeje. Na wa me wu yo pa wa recognize the social media. Ese ti gba. Egba. Ye wa gbe, odo agu, odo agbe ogogo. Ehe. But I think ogo di tie ibe dere ogo ge kia. Ama mu agwo di neje. Iye ti I expect agwo dona like you na mumi go. Ogi ju mo dodo, we ma mi pono jo na jo dodo kun to sikpa na yebe na ya gbe po. Ye kori omo. Okay, again, Johnny, anybody ma go egwa. Okay, na eji oti wa ya. Even nene ka take ya. No, dan. Only better. Owo oti ye tu. Oha, oha kete ro no ruwa eje. Oha tu arima gi ejo. Iye, iye. Oha tu arima gi ejo. But why? Osi, osi. Igo no ya dolo waji. Igo no momo no ya dolo waji no return. Oga je chavo na we igo na luwa. No be ibi ka oga try. Osa, osa no wa ya dre, no ya dolo waji ni ogbe yo oru for 20 years. Agwa. Ewe bona. Uru le gbidigbidi o ma esi nu ege no hun ya momi go ya dolo waji ba be competition. Why you say tigi anything? Oh, you didn't even know what you are. Eh, no. Eh? Okay, eji oti everybody. Wa ma set issue. Mo ni measure wa ma get na o here. Maybe understand it. Igba fo bun gbeje. Okay, pataju venti o sa go wi ai. E big bafo no. Abi ya ma eve ni ya so na ve na wa gwa na invitation ve land ni. Another one. Eve na to wa double. Awa double. Ekeni ma na agu e, you wanna bam bam. You wanna eat with the big boys. So eve mu gbe ni. Ije me o mu ya ya na we. We must increase the enjoyment. Eve na increase. Una no fit go so, una no fit go because when we no send Egbena account for no any be. Any be. Ebero, undocumented immigrants. Ona go ni gboro ni amudi ani e. We ore Frankfurt because of my tire. Bebe, of my tire. Ona go ni no ni yamu, no ni yamu. Na to ari wa ya lawe bo ma ti gba o gba gba o general je mi kina so many. Ana mi egi je mi no ma se no gbo ma gbije. Emi no ma se no gbo ma ma ti mi ba unu ni je. Emi na wa wu ona mi ami passport ona mi ami pe. Okay, mama, we ma understand eh. Eye ebe ne me ni e ti travel. E UK ba ni ba ko na ti because e mu na be UK. Eh, no. So ya med ni ya. Kabo. Abi ya give ko na med be UK. Agwa. UK like. Oh, why frustration like mama balo eh. E mama understand to balo ga to ari mi no matter mu wa. Oye gedegbe. Egbe dan. Egbe na ya fi an hu eri ta do seyin oba lo. Ije mi. Oba lo gbe. Gumeta mawe no si ene katekia na zuwaje. Du ma en gumeta mawe. Wen we e katekia na. Menu wa bege na na. Oma no te oni ame freedom of speech e no wola dian. But oma emi no sunu ya ma gi we ya na gba ya na ya gba nya mwira. Yo ona do ye na restrict ye yo bokpa. We genia. Invitation ya na te ohama giejo babije. Ohama giejo. Ohama giejo babije. Ogbe wa ohama giejo. Runde egboyo ni be tama ebu ko wo wi ye hian jo. Iya invite yan be Germany. Do you know that Germany no da fun arena a 24 bit of the ticket no da fun yare. Atuari was actually begging them for tickets. Di ye ma se tire ni aye ticket no da fun ye no ya de. For wetin? If na gbon ye be na ye ne ya we, it is not for free. You will buy your ticket by yourself. Atuari na ya beg ye ticket. When e di oka abo gele deal with e. No deal with e, no make na ewe everybody agbekan. No make ka abo deal with e ka take care no waro ni. Igo na ya wi ya do le tune ni ma mi o. Ije o. Ije, iya wo hiti ye, iya wa tuari hiti ye we. E pa, me no je na wa de ticket ni na so a. E wa de ticket ni na so a, e ni na we. E me so. A, ona ka be ne ya. De mi no si enu wa na invite e me so very on ni ve ne ni je ni a. Iya o ni a duari egbin aye, egbukpo ni ve na mi e we. Adam e yo we no ta lo na fin. No si enu gbe na kind because iya disappointed. E lago kiye. Ama gbon we hin. A dobo we na tama no ri e table na ma te su we gbe. You understand me now? Boss na na mi e we. Even what ye na, agele we na de do ta. O ma se te sin ya gbe. Amate we ni ave mani nu wa mwe pishin ya la diani. U wa ve invitation gi ya. Iya na we ya ri, na wo ma de ri ono. Wa i make up yen special o. Ni na we i. I make up we special. We don't understand. Mama understand. Other way, why you make up yen special? Ni na we that we special no. Why you make a ticket? A ticket ya ro. A hotel ro. Ije o. E bo gwaze. Wa hia do u wa dori e ba we. Ima e. She no sabi speak English. She no sabi nothing, nothing. No better thing wey you wan come do. For you to come chop free food. Now we wan give you free food wey you wan come chop. Now we wan give you free hotel for. Ah, we say for free food. Any now we no, we don't do it like that. We give invitation to everybody. You people will provide your hotel by yourself. Now that one vex and say, eh? Now wetin vex and dey tell now? They're supposed to make our own special. They go make am immediately. Just come out for live video, start to dey talk like my own invitation. I'm not sure say the way they take invite me, they invite another person. I'm not sure. That letter wey una see for there, wey dem post, so she think say na only she dem give that kind letter to. Wey dem say you are carefully selected among others. Egbe boni oga oga rere everere. The time wey enter live video the first day say, I not sure say the way wey they even take invite me, they invite another person for inside. Yeah. Hey, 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 whoa. You see level where person never reach. If you try to put yourself. I hear am this morning where they talk about share. Say yes, friend, no fit buy share. Wa ma beg a gun or palo. Share wey dey for palo. Wey me see am, I run because our valor. Please, can you people send me that video here? Who have that photo? I delete am, my phone was too much. Some of you send it to me. A gun or palo. Oh, you even not robot of it does me in UK. I cried my life when I saw share. Or he's a valor, valor, valor. Not be as they use filter that they show now. The day when no one use filter, you go come out for parlor, you go sit down for kitchen. And then no man no lue filter. Or akpa you parlor or you koni. When go man lue filter the day. And then no mo no ya lue filter. Or to tire gani filter gbenwa. E ya do ye gbogbo. Gba. Do a shine. Hello. Ire la video. Okay. Eh, muku goti. Eh, gbogbo emeje, eh, bi, eh, junkie. Jesu, ge bo hele moze unu, agbiya gine gbe hele na ge we, eno ya correct ya he ni ya efa obode. Eh, ne kere. Wa gbiya gbe, oga giya o. Eh, what did you have to say? Eni ga zuo, we, you go sa lo bua, e mo wa na hina. Emo. Iri egele kori onje, emo kori onsa. Emu giya hu, emu gugoti. Emu we wa bi eni, egbeti dodo. Egbeti. Iya ye be mona ye la ele de koko. Enenu ku, slim tea heni ye wi ye hie wo yi. Egi hia. Imai. Emo ye be, ede ni mi ya first time ni bege e Spain ga ji ga bi we hotel. We hie. We ma vi oni ri we he ne kunya ni kpogo kuwa, we na do ya kwi go. Una we he ne, ma we he ne gbe gba na he we ni ya do ade. Eh. Goti. Iga soje. Emo na wa ye sono sono. Ave ma he ni respect. Wa gwi o. Eru wa ya ze English wa. Ime ma understand it. Iga so emo wa ye gbedu gbedu. Iya ye me na ve ti ave tipa driver in Nigeria. Iya no we ko gbegbe. Emo na bia hi be we bo he ya ga ze English. We ga adma ya ya. Iye gi ya nu. I no know say Mugu goat go bring the children come out. Children go fat. They go fat. Baba. Hey, Baba, ni Baba. Hey. Children fat. Ya hewe money be like stable. Like let them. Ije. Mugu goat go wear children waist trainer. Jesu. Then gbolo ke mo soft say, aye we trainer si egba. Ake adi live video. Egbe woman, e no ko give her, we don't go on, no ko give her, ya say number 4, English ma gba bunu ya, azun ija, ayi na we ha. Ni ya ta, me na gwa le, iye fun, ni me ke na ya heme, ni ya ta. For where? Enene me ya fe ye piri, piri, piri. Hey. Queen, the belle, one person belle own, one of the pikin belle own wey missing for inside. He just do straight, waist chain and tight and tight and tight and that one be like say e no dey fit breathe again. I say, wetin be this one? Small pikin. Hey. Now they all carry waist chain and take turn, they share belle into two so. Small pikin. If they small pikin, if you want dress them, you just let them wear their thing. But you see this woman wey born a let the fool everywhere. E go you use waist chain and take tight their belle. Their belle go cut it to two. And the ring ya hor ya ye be money we beer. They be like children wey dey drink beer. Mugu goat. So the beer wey you dey drink and all this thing wey they do, you dey carry give children. Make they dey drink beer. At the end of the day, see their belle. Sabame la u dije bana dije. E money we beer. Iya we beer, ni beer ka ni we beer. See the way they look like. E money we beer ka gi ni we beer. E no even dey. Eya, why you degbi degbi? Then I dey here. Una see the way, the reason why that injection wey I give am tell am say, ije dey mi owo, wey dey enter e bone well well. If to say no be the fear of Sarah and Rita, Mugu goat forever pack children come out for this life. E just pack dey come and come put for inside shame and disgrace. Even as e pack dey come and I come worse pass. No, no, wa nu we ni ya ke nwe won ni je, oni ma se 7 years ba ke nwe nwe. Ni ya ke si le ave ma nu gwa hu je mi ya gwe wi you bone. E don tey. Ah! Osalobua. Ne kere. Ni ya ye be mo depression gbele ni. Wa wa hinya. Obi atu ari ne kere no wa be ru we na nia. Obi atu ari ne kere no wa be ro ye bo da fun e ga Bruce zi bojo ni we ni. That atu ari daughter. Because obo hani o ime, o wa kia be street e video ni je wo fia be street o fie go ni sa. Eri ya si bojo ni we ne bo. Owu, mete wo wa laki egbe. Owu wa laki egbe. Abi we lover. Ogogosa. When Ogogosa dey gossip am for inside this audio, we am yemi no gbe. Or wetin ye mu ejo. Na so Ogogosa. Oga tell me say, I'm your pakaka no ema tabu we. Thank you for this time. Information ya no je, de de bo. O ma ehwe, information no. Information hunya. Information hunya. Ubere be de kete ronje nia. Information je. Eke no na te wa ladian. Even e pishu ije sefi. E mani ya gbagba cha we pishu ije gwa tuare. E pishu ije. Oge kete ron. Ogwa tuare e pishu ije. Ogwe. Oge iwu ije keti. Neno ya gbigbi agi ade bejo e pishu eni ya gwe. Eni ya si eni keti na wa ko wa submit. Ona we je o. Oba no metua. If not we je keti be na wa gona ma wa age eni. De oye ready o. De to isi o. Ma wa bege ya be na gona. Mommy Monica, Mommy Monica, he ni ya si e na. O be mu gu love ye na snatch e. Mommy Monica ni he me ha du gbajere. Ni ya be, mu gu love he ni ya ga agui. Monica na gwe, ah. Iye ga tie we, Mommy Love. Ogu yo, yo, iye, ni ni ke ke na he, we ni ke na ma, we ni ya tie, Mommy Monica. Ero ya E ba ni ni last of boy. Yes, ija. De eva so na ge, ega heni ya na agui. Ega heni ya na agui. Eva ni e mommy Monica ni ya swe. Ogu ku gba go ma heni ya tie. E mommy love. Ogu ma na Monica, ogu eni ni. Ogu yo to suppose ye we no mo. Ogu ke na pa. Ogu hin yo ge mommy Monica. Ogu, ona we na be call us ya fe, ona we we ni ya tie. Aba zuwa ni na gele ati e Mommy Monica. Ije. Mommy Monica. Ere ya slash eni ni. De henene mu gugo ti aye jere. Eni e, ere Monica ya mi eni e. Hey! Salobua. Mugu goat. Children, when you pack come out, I don't understand. Where say J? Where say Kola? Which kind of stable food you told the cocoa dem? Atuari go laugh and the day we go bring am come out, go say, "See am, all this degbi degbi, imoni digba vwira vwire ni horion." Ube mi okpa no be mo say, me ne wala da no be mo say be ruwe. No fine one. Wey they go even say, "See fine pikin." When he drop a picture more for the first time, I say 1,000 comments. Or I say 300 like. Udijoba dijebo undahin. Ugele drop a picture money gbe oho. You go drop am between 1 to 2 hours. 300 likes go stand. 1,000 comments go stand. Now that one be person wey never drop his children before. The day when you go drop, area go scatter. Your own everywhere just me. Only people wey dey support all this Akunwaga, the adulterous women gang. Now only those one even put like. The first time when you dey drop children video wey they never see, adulterous gang na im put like for you. Adulterous leader na im be the only person wey put am for you. The person wey papa start to dey fuck with gbomomo nirake azolo with gbomomo nwoin nwoin denigbo, only that person na im fit. And another question wey me come dey ask, the strength wey Atuari take dey fight so, make take bring other people down. I wish you use that strength take fight the shame and disgrace wey give the only son. Ah! The shame and disgrace. Ehwe. Ogo bawebu. Okpomo kpi akpanu mi. Ehwe no eti de your money egbe mo tag mo na no ma for you to read de. E stain ne clean de de ne de no ma set it clean. O ma set it la wo one liter la we jo. Nu hin ehwe ogo we. Only son. O we pa. All this presenter. Ọmọ nu we bi ọpa kẹkan. Ọmọ nu we bi e ọpa kẹkan. Na him can dey carry the kind disgrace and shame wey your only son dey carry. No other presenter pikin wey dem dey drag up and down. You born pikin go resemble another man wey dey outside. You born for Ekpeti Oyinmi. Ọmọ na se Ekpeti Oyinmi ya. Ona ya he e go father. Abomination am yebeke nuje eri yobi Atuari. Pikin go leave Ekpeti Oyinmi wey you say you born am for. Ọmọ ise Ekpeti Oyinmi ya. Ona ya he go father. No rue. Ma se tiri ehwe ye gbo hanire. Ataba son, ataba van. Ewe hwe nu jo we ni ye. E mo hian jo we. Wari akmari ave. Ewe hwe nu jo we nu pia e. O mo hian jo we. Egbe hwe nu rie yo bu han egbe no ma lai. Egbe ehwe dan no hin sikin lama. Uma o esku no jo ba hwe. Uma o e boss no la. Uma eke no na do meeting. Uma eke no na rie e. Uma e restaurant no to taji. Aga mo picture la di. Amo ke boyfriend we nu ka o. Amo ba e. Ma ko de gbe ni gbe hwe ni gbo mo ni de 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 me ma ko de gbe clean e. Iwu ne de de be di no pa gbon no la. No pa ya gbon re ba hwe. O mu we. Be na na mi e wo bi o han ni no ye me life. Ma se ti we gbe ri o han ni ye hwe re. Be na kun na e hwe ye le lo o han ni hia. E hwe mu e hin ona mu ro yo adesun. Ona ye hwe se wo na ya sagbada. Uma we de gbe ri e hwe yo mo ni hu re. Uma we de gbe ri yo mo ni yu pere. Una bi egbo mo ve ri oni nu ya mu ko ere. O ma ve na mu mo ko ere ona do mu gyo da fun ve ri egbe oko ila video. Edi ene ya no we oko no ma we de gbe ti ri ere ti to de ve na kwana. Una ri egbe fa na mo tie, una ri yo bo hani egbe. Una gyo bo hani garu we fa. O bia ga ri o sie. Ve na kwana ni bizu gbe ke so. E mo mo ovi o hani wa ji go hu onu ba. E mo mo hani, o ji go hu bizu gbe nu ba. We ne ge gwan, e de ne na solo bana nya o wa. Igbi. Ona bege kini problem. Ohinye ke dewe, tinye te o. U te o nu jinye yari o boye ma ve o. But Osalobua ma kwe na la dana duri apology me. Ni deserve. Ona dori ye yo mo bo. Because obere we deserve apology ni gbera gbe. Because ma sike yen de. O de ni yen te de ahunji. We adulterous ima. Omo ima na mu ko ere. U do mu no pia no ma bie. E bo eni to bo e bi ahunji ke bizugbe. Ana mi wona do la do realize we je se mi ni uni. E mi no ma. Atuari. Dede nu hia mu eje bo e gira. Dede nu hin egbe hu e bere wa gbin na ya word. Emi no keke nu ri tala we nu gbin na ji. U ma won eja gbin na ji. Efa na mo ti en jo we hu va son. E pe ti oyin mi ojo e hu va son. Oju wa e va van. Ke ma die Germany. Oda fun we na ri ewu. Ana de ticket jo obo. No do ya ri etafia, no do ya ri wuri emi ame. Ambrosi. Ige pe ti oyin mi one of the whole world. O ma se ti ri tala we jo no hin hu e gbo ko mo pe pa no biere. Wa ma we gbe te ka bo mu ha ni serious. E va ni roe o ta mu wa hu wa wia. De gbo mo nu wa bie. O bi o han here na gu wa ru o wa. Ambrose no bi ajala nu ga le mi gwi wa nu o hu wa wa gbon ni ba bo la ju e le ragbe. Ijwa ye sikan sikan bi gwe. Ijwa ye na ri feme no gbota na ba kan ye sikan sikan. Ijwa ga ri odugbo. Iya hu a ge o mu nya mu bo. O keke no na pali ga jo ga hu ji si akpu 24 hours. Ijwa ma mi pa gbon ma we gbe mi pe. Ambrose no bi ajala no ga le mi hu wa pe ti oyin mi one of Facebook. Uma ewu una ga keke bu hu Ambrose. Uma ewu una ga keke bi ro. Uma ewu a we ya fe na ye na ko ma no hu ni. Ambrose no bi ajala no ga ho ho a ba gbon igba we nenu ari agbon ni ba bo ana lejwe la ragbe. O ya lejwe le sikan sikan no ri gwe. O la egbe. De nu hia seti tota nu ri omo omo nu wa hu wa bie na mu gu we aga we ya. Aga we ya be mi hu e va ni ni awo hu we no ro. Ana mu ya. Ana mi we emi nu wa wo bo hani ye ge je bo aga wo bi wa ya. Ana mi we omo na wa nwa fu. Omo ma ere. Ambrosi aga wa ya. Emi no si e no Osalobua keke be. E dien do ya fe na gba ko bo ju ye ke we. Wa ra gbon si ke din we. E na hin. Ubere mi no sinu da. Uwe ragbon. Ambrose no via jero na sikedin. Uragbon una sikedin. Uma ewu na awia. Uma ewu na akake bu. Uma ewu awe ya na abakpo. We na ma to fa yo fik morara we dedegbe. Ambrose no via jala. Dede nu ata ma tu ari. Ohu oda ne suri enu e. No mu eje bo e no mu gire. Ere hia bi yobe. Agbon hia, agbon su fo me, wa ma ti kpoja ye gbomo ni re. Do fie we na gwan na, wa ma we gbe kpoja yo egbere. Inu po wa ya kpoja ye gbomo ni re. Ohu etamu wa, opia etamu wa, tu wa we ni we gbe de launch ya. Nenu wa ya kpoja ye gbomo obu hani re ya. Wa pe oja, oja ma gere gbe gbu wa pe. Oda omo ha ga gbina ye award. Oga so ya award na mu no wa be. O ma se ti so no ye peace yo bu hani e dagbon. O mu pope apa. Omo be no mo di mese. Be no mo di mese Ambrosi. Emi na wo bu hani ye. Ana wo bi me. E be na bata. Ana mo wo ha wo ge. Igor ye pantos yo na ya hu o ma be. Ona ya we kia. Ona we kia godfather wu omo na le the godfather na be tama ewe. Ja we DNA. Ye wu bo, ye ma ha gi ye ma wu. Ye seti si mi ni ye wu. U ga gi ya we DNA ne de o ya ba do test ogo me do ogo me no. Ambrose no bi ajala ne pe ti oyin mi one on Facebook. U ma ewu na like. E pe ti oyin mi. U we na ga hu ya so pe na hu ya so hu. Ambrose no bi ajala. La reo, you buy ticket for UK, hama muwe. Una wene 24 bit de ticket o enu. Ona denu na do ya wo vasabu na do ri huri ema na do ri ekpokiyo. Di Germany. Ekpokiyo ni ya nuwe Ambrose no bi ajala no ga hohoa. U le ini la ini uzuwa ve nu zuwa na. Ana mi egu na je school na begi yeke bu we bu iwa we. The only man no je school ya la ho here. O tag mo na ya fe o we. Ikpe ave ya ni ke ni je school ya mu ja bege be na ono nda fun me. Ana ri e hono ne kokobiri. Participation certificate. E ke nu we wu we jo. Ambrose no bi azala no ga le imi wiwa. E certificate of participation ni ya ri enu ni 24 bit ri enu ya ri ere. E ko pa na na hono we bu wo di o ma ro wo gbera ke na na mu camera da wa o na ya na ya vie be na wo ya ye golo golo be nu ya si igba ya gbe gbo a e. O ma fo. Na na mu we la dia. Ambrose no bi ajala. Ino water. Dede nu arie e je bo e no bu e ye hwere. E shame and disgrace o ga gbon na yimi nu rie no hani. E hwe nu ya hwo e fun mundo sit nya we. O ye bo yi. O ina ya hwo mo na ju wo ma be ki o ma be. O wa ja hwo mo nu wa ju wa be ki wa bi. Wa ma mi no we gbe tema tama wa. E ma na tamu wa. When wa ga gba o han ya ri ba e. Ambrose no bi ajala. Venu jeje boy ri ba ba dia na ri omo aya we ri ba ba dia be. Ogia we ye potu, ogia wo hun ye potu, ogia wo to ye potu, ogia wo bogia wo we ye potu. Emi nu wa wo hana e no na mi we wa ya ri ba e from January to December. Obo han wa ya koki go ye potu. Obo han wa ya le ba e. De sokpa nu wa mo bo no bo hani. Neni moto nu wa bu wa de de. Nu wa ya renti, nu wa mu jo wa. Eke nu wa na mo hani jo be nu wa ya kun go se bo hana. Uhun e wa ya pepe de. U wa yu hun e pede, pede, pede. Azo bia na ti ho hani. Azo ho na ti ho hani. Azo bia na lo e. Azo ho na lo e. E kon pa. Nu wa e mo bo hani jo. Wa e make it to feel like a king girl. Ah, hongo we na kono wo hani ja Arizona re ne. O wo hani ja Ibiza re ne. O wo hani ja Atlanta re ne. O wo hani ja different place no bi ma. O mo na ya ri azingo Ambrose. O mo ga ya we ri azingo wa ri agbon ri abe. E gba wo han ne kere. Nu ke sun aya Bruce ya ri azingo. Ige e je boy. E gba wo han ne kere wa e da de o mo ruwe. O mo ake ya we ri azingo Bruce no vi ajala. Wọ́n mi ni tama we na. Ni ati e Daddy Kolo. E gba wo han. O we je. O mo ruwe. E o bi ake ya we ri azingo. E ra ake ya we ri azingo. O ko ake ya we ri azingo. Be na na mi mi ese e bun we. Ami tala wo e no ma ve gbu e. Ami bata e no ma ve gbu e. E gbe nu wa wo vi wa na e. O mu po papa nu wa ri hian. E fa na mo tie nu wa ri e yo bo hana hu. E su wa ri e ro ju wa ba tu ari no bo han hu. Wa ri agbon ri abe. Be nu wa ya wo hana ri azingo. Ana mi ku wa na to ta yo ti to de so pa nu wa se ti nu bo hani e ro. Ah! Ibiza, wa ma ri ejo de. Arizona, wa ma ri ejo de. Atlanta, wa ma ri ejo de. Enenemi, wa ma ri ejo de. E Lakpagwa, o ma jo de. Omo na be nware, be ne bi e ya fe nwa. O ma zoom down. Do ma gele zoom down. E keni bi e ya fe na ri e passport mo bo. O yu wa ni wa ya ri azingo. Nu wa ya ta lo pere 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 na wa ma ri e compare nu wa na ri e. Emi no ma ye gba wo hani. Mo gbera, o ga ila jama ko ya ta my way. No. This one is not your papa. Go and meet your papa. Aye. Your papa is Papa Wala. That is not your papa. It's my papa. Yeah, okay, where is the resemblance? Wafu. E help pa no mori agbon du mi e buwa. Ah, Bruce no bi ajala pe cho ini one on social media. Egbu saka menu saka abari ana na mi ege ba o e na gbu e laziness. Wari agbon ri abe re ba o e hin agbu e. Uma mi kia ya o ho nu ri yo wa. Ana mi e wo pia ni wa we na ri o ho ri o na ri e kojo obo na mu mu na mu gu e. O ma ga bi egba abomination nu we mu la wa ni awa. Egba abomination na mi e gbu we na ga mi e gbo ma ve gba ke pa mo ho. Na nu na. Wa ke gba mo ho e. Ah, Bruce, e pe ti o ini one of the whole world. Egbu so me no la wo han we gbe na ye mi no mana. Wa ri akmari ave gbo momo so me ake la we gbe. Ama we gbe mi mi no ma ve gbu wa de. O ho nu we wu we ri ye yo wa. A wa ye 5 years ya so ye ki edion. Ogbera pise ne no wo ha ke so ye ki edion. E ba fasa ya re ki anu no ro wo do. Edion wi ye o. A wi ye o. O papa ke kan no wa ye siti to de vie ko ye re la video be na gona ma ye si leko. E ke na asi li vie ko e ji of moto. Mama ki kwe ni demo e. Ivie ko e vie na video le ma. No ya test ona ari u he. Ona ari omo ko emele la dia. A ye je ti today. Omo no ri ko omo le ri o si o ko gbara gbari. Abros no via jala. Ino water. Dede no are do dole dag momo ni ji. Nu ri e bu re. Ve nu mari e je bo e bi re. Eri we hia degi ye ke bari ave umi umi ma no ri e we gi ra. Ambrose no via jala. Ve nu ho ho aba na du ga ho ho aba ri abi. Ve nu zu aba na du ga zu aba. Wa ki pe no ka ugbo yo keke la wa. Egbe ve no ha ki na. Ana mi we. Ipe no ka ugbo. Atu ari hin. Me. Nerita. O na do ai number 1 na yo keke la wa. Ya ge. When no ha ri de gbo na yite. Ba mu neba. I'm asking you. I'm asking you. Ambrose no via jala. Inu po, a ya mi gbona ve gbu e. Gere nu degi ye ke, ku we ko wo nu ye yo wa. Upo mu wa. Ihwo be ya fefefe na ladian. O no to boye dede be dion mari asin go ma wese for kweze yese. O mo no keki wa ladian. E dede be dion ma ya wo hin ya mi. E so ikwe ro se fun. Ye ai gege egbe. O gbe bi mi no hun wa wa o me. Ihin dede ni. Iri agbon me ni wa hin. Lare, omo no wa keki wa ladian wa bie. Atu ari na to tana wari ya brosi. Ona ri e jebo na ya ri yazingo. Omo we gberi omo ni gi right today. Era no nyamo na be kame we ya we dien ne nu ri obi me gumi. Do fie be na gwana na ri obi ere na ri eyu wa. Abrosi no bi ajara. Ve nu we jebo e no bi e. O bi ani nu ya ri eke. No wo ha ya ye. O ge ya ri eku e. O e kyo mele ladian. Eri o ka we. Bari ave. Izwe ka gi mu we pa. Omu pa wo do ya ari omo ku ha mele, keki omeleri. Odori eyo to ya si dogboje era bi ju egbe. Egbe benu wa si eye, egbe dibo e. O ya si dogboju egbe, Egbe nu wa si o egbe dibo. Eri o ga jenu e wa ria na, eri o ga jenu e wa ria. Be u ga ho ho wa be nu ho ho ana. Na na mi egu etiri ya o la dia mu wa gun. A Bruce no bi ajala. A o nu we ri elele gbe. Ri a die Munich e ni. Abi e Germany. E wi ma we ri gba o ni adia. Hey. So igba we ma gu we si the UK na gbe yan na gba yu e po. Ana you ri gba yu e pa na wunu do si. For inside that party, I tell ya o. They say na so so igba pa we la toilet. Eh, toilet na Bruce la e. O ma be ga la wo ga gu ya. Ya na. Igba na eju ko na si e. To ta si e bo do. E by force na afi gba le le gbe. A tu ari na woni ya dolo werere uji nu ya khion ma wa so e. Ye ma na ri oni nu enu ri ye rere u khion ma. Ikpia ya na ari obola wo ru si oyo si orebe na si eto e. We mi eke na na lu bolo da fi mo ru we ni ana. E o. A check obo man and man. But your own no be like that. A wa gwa we ri ebe na go fin ri. Wa mi be ni te ya nya he we bi kunu na we we mi o be egbe mi nu we je bo ya clear we ri egbo to. Obo kan we we ndi reason no si e no na le hian. Iu we ni o be ebi nu we je bo e. Nu ma na ri e gi re. I wa ru la video mi we da we fian we gbo to. I wa gba pan you we clear we. I make you to fall. Ya i clear when you la video that we to we. Gigba nu si ni babo la we gbe. Gigba nu si. Nu ohu abroso. Gigba nu si. The only thing ti a he ni. O si imu egbe. E jeans ni gbe oko i viole le gbe. Make sure we i wa tamo da fun na wa si e. E de de owo ya kpo no bo kan ni. Oni ya wa klo yo to ri egbo to. Finish. History you only create ni hibe tama ni ri we egbo to ba. Di omo gira. Di omo gira na gbegbo eme wo mi o. Na mumu we mi wo mo. Di omo gira. Di omo gira. Ana mi we okhuo no be ri yo wa. No ke kwin go be de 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 me de. U ma ta ma e de wo me kina na dollar kun ji ba sisi akun. We be ga kimi. Are you not seeing this? Ambrose no be ajala. E pe ti o ini one of the whole world. No ga le ini wi wa we ma be ga kimi mu no. Ma be ga kon o ha ya gwa gbongbon. O ye ba kon na nwe sagi bo. Wa na ri ere, wa na ya nwe sagi mo nu wa ye ki wa bi e. Wa na ri e straw da sagi o ha ni wa na ya kin go ye pe ti go ma ki wa we ni si. A Ghana send gume. A Ghana send gume. Iyo salobo anera mi. Ehi avo. Aga ya valo ni. Aga valo e. Ero pa gi ma bo wa. La re o. Ambrose no be ajala. For how long una go dey? Wey you go take carry pikin wey no be your own go give person wey get am? I dey ask you question. So you go sit down for where they for dey drag for award. You cannot drag for the right thing for your family. Eh? No, na person send am for me. I don't know whether e still dey with me for here. Mo na see share. Mo na see share. O wa no bo kanje. Atu ari aseti pok mabo. A pe pot ke ya pe pot we dey agbola la video no do pe wu. No do talo. My man is so any. Me and Atu ari no be the same level again. Person wey me get document, e no get. You come talk for where I dey, I come talk say person dey talk. Where I get paper, e no get paper. I get document, e no get. Spain na jona we no gbuwa e. You know as e kill una. Wey una nearly die. Wey una nearly die. So, Ambrose, 24 Bits buy ticket for you. No do ya take afia. Because one want to take am wade, you be want. Make God send also buy ticket. Make una take am. Where is the money una dey work? Na me gbuwa. Eh? E go no one winner. E no give am which award? Eh? Which award? Ordinary certificate of participation, e no dey. Ordinary certificate make dem give am like they give a rod take o, you participated, e no dey. Free ticket to Germany, free food, everything free. And e no even lodge for hotel. Person house. Ana mi even a boss at Ambrose gbihun. Ana mi even Ambrose jeju ai. Ana mi even inu igba no sibu we toilet o igba ya mu yere toilet ria. Ana mi even o igba mu toilet ria e. Ana mi even a wo eje go and look at. E peti o imi. We dey carry the go dead body. No who ya money na person dey carry that kind dead body waka. I'm asking you. We a gegbe oko wani ya. Egbe dead body very o. We mami odo ni memu lele gbe odo. Oh, Zalupa baba. You no see husband. Ambrose. No be ajala. Have you ever in your life Can you try it? Wear that kind agbada. Then tag mo ya digwe we ba we kie. Ki agbada mu joto. Omo manager e ewu ya. Na agbada ge jo we. Did you see husband? You see husband. How was that? It shock you. It shock you. Ambrose, the way wey you do J Boy this life, na so pikin go do you. Your mama and your papa, you go tomorrow when they will start to dey trade you, turning you to finance import. Obo kan we pe yes, igele wa yari as you samba go measure money bi as you. Otu wa yo mono, o mono ma be bi because no be you born am. Runde no na wo bi we because Benin people say no bi omo ano, e no koke. Na person wey born am, na dem dey ask. If you see am, they'll say, "Radijevo na yi." Where is the father and the mother? Or see na hana tie bono ma with their father. Una we borokpa na ri ya tie ne their father. Ige su egbe egbe J Boy. So kon ge their mother. Ono kian la egbe. Na only their mother. Eriyan, ijiyan. Okay, eriyan no run go reach your head. Ijiyan ni ga la go to go to ga mi. Huh? Oga mi. Ambrose, you no see the way your husband take fine. All this una jejability wey una dey do for life video all this way. You guys cannot even afford one special holiday for that guy. If to say na me, the way they don drag una pikin reach, I for don order holiday for una for Arizona. Una will comot una self wey dirty. Abu wa ni gbihun enu we wa emu igbu wa no gbihun lile. E don reach una will lodge am for one place. You go enjoy. We don use your head make money. We don use your head pack money, even if we no get anything we dey use am do, except igba and juju. Shame on you people. Ambrose no be ajala. Nenu ho ho abariana waria moria be wa be mi poya ho ho. Are you hearing me? You no fear another man pikin is what you have been using to make money all this while. Pikin wey another person born. Because you no dey there when they dey throw that waste. Uma be na ya fear kun ye nu fear kun yo waria gmaria be. Nu fear kun yo Ambrose no be ajala. Uma be na fear kun ye na be money. Una your money do una mu una ri hu ya hu igo una ya wi go to do money do una bu weson. Wo ja. Ah! Wa ma hie shame and disgrace ye gbo hani. Omu kpokpi akpa. Till today. May una remove one pain from that small boy life. If una dey go out, if e dey look you, na so e be. Oh, you give na go zoo. Except e go. E go say, "Mommy, take away the camera." Because e still know say they go drag am. Take am to a papa. No be your man no we do. I ne no koke. Atu arieson. Your mogire. Until your mogire, I make peace. If you no disturb that moment, when you make peace. The misery over there is too big. The misery over there is too big. Okpologbi. Go and give the child to the owner. You will have peace. You see that your head, where they cook, where they not put fire, we not dey see fire, but you have the spiritual fire. That spiritual fire, now they cook your head every day. It's not possible for you to turn a child to a money-making machine every day. Pikin wey blood dey comot for a body, turn am to correct money printing machine. That is what you turn the son of Atuari and the godfather to. Because of your greediness and laziness that embrace your life. Hello. Call J. Yes. All right, I did live video. If I finish. All right, my darling. Please follow Global Mother-in-Law, my lovely people. Follow Global Mother-in-Law. If you have not pressed the like and love button, please continue sharing the video. Press the like and love button. Follow the page. Follow and follow and follow and follow. God forbid bad thing. Una don hear, I will come back and analyze the audio of Ibizugbe. Na there the biggest reality. The pain wey dey body no be small thing. Make una look this live video, I say, oh, reality is coming back again. Na only she, na everybody dey beat. Mpa. Even as she try to do am, maybe say, Rita, everybody go dey beat Rita. Na lie, you no gree work. Mpa. Nwe hiwa zana. Nwe su. Nwe susu no wia nhundan. Nhundan. No wia webu. Each time atware na nhundan hia hia. Ungwe agwere gbe ahia mo bia ahia mo so. Ohia mo azeni ungwe ma we safe. Koje. How you dey? Iyanje Obava o. Yeah, Wọ́n ṣe kàkàbọ̀. Eh. Udege, I think already speaker. Yes o. Yeah. This Make una share the video, my people. Una never share na waga eh. E dey ban. Coming back again. This fight that is on social media because of Monica. This fight is not going to end. Ah, And no why? people dey fight this fight o. Na spirit dey use una take dey fight justice for this boy. Yes. That is the Monica measure two things wey dey Monica neck. Ogun wey secret ni daji nwe. Secret ni daji nwe. Real time. A secret, the secret no ni hina. Ah, wa zena. Get peace. Oma go dey gbe yo mo gira. So, mama, as una dey do am so, no be una fault. E get wetin dey push una for you people to fight for that boy. Even if we keep quiet sef, the something go ginger am make she come raise the matter. Thank you. If na keep quiet, the something go move am. Na he by himself go go raise the matter again. Yes. I said talk this matter. Ma come out. If Ambrose no be useless man wey there we no long marry. E we down. Ọ̀pẹ́ láti ọ̀wé DNA testing. Ngwaja wa you ne e ọmọ na ko iye do mu ọmọ. Yes. Ambrose ma mu agege. Ọmọ mu agege. Ona adie jemi ona dori u ona dori oho e. Yes. Go and do DNA test. That man will, oh, you feel relaxed. I'm telling you. If you don't do anything about it, no be una dey fight this fight. Ekpeti oyin on Facebook. When you talk, say, when secret is in that you. Everywhere like Boma Leia. When neme. That is why Onegi Agwa Mama. Onegi Agwa. The video. When you go to Bizugbe, where you are, Iya pake ne. What's the bribe? Bribe. Unwe je bo ya no wa. Ambrose ba to ari unwe je bo no wa. By devil, why if you egbe, why your money ye sono sono kun do sick me away. Why ti di back ba no no maka your egbe. Why ya kun go from January to December? Why did he bribe Faye? Why did he bribe? Oh, and it's not going to close. They're close. Oh, agwa. Ọkpẹnu kezi gojo. E mata na e close. Inya rege kwa eka. Inya ga aga ize duwe ni aduwe ni. One day, one day, the proof must come out. Yes, no. Ẹ test. Always test. Ọhịa yeri. Ọhịa yeri. Ọhịa yeri. Award ya cover everything in roto agwa. Ma kwenu cover it because my strategy we gbe. For your information na, atu dega me de data no waro to eni na. Abu dan no waro to. Eni ohi mata no rose. Ogogo sa na atu dega. Oju why? Ogogo sa was under God sent before. No, we have the rosary rosa. No do azu azu ore we na the same thing. Oga ya gaje. Boni ya gazu otai. Oga ya gaje. Ele kere mama. Over 4 days or 5 days in the Monica came me. E rosary rosa maladia. No do hama eh. Oh, he na di obi na. Ona do ago. Eh, nobody even go gwana to talk to a Pataju again. Anybody that talk to a Pataju, I will come out for that pa. I will come out for that person. Eh, because under Monica Oji, Ohama get buji no Monica. Ohama get tunu je no keti. You go warning. Eri ya guma. And the audio is around. All the Frank la di obi, Frank na do aro bi. The Frank na do gba agbe. Even my untouchable mama. Actually, la di, I'll check out untouchable mama no Italy. Actually, la di, I know the gba agbe. Gba agbe kede ro ade. If any be ma mi. Moje. Ọkùnrin náà wọ́n máa gun wa. Oni go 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 sa wa gossip Ambrose mama. Ọ wa gossip Ambrose, ọ wa Ambrose zuwa bo bo we. Ọ go sa bala wo wo mu pa no mu pe pa wi ya wa sie yo sie ro wo mari mo gi nai. Ọ wo wo mo ni ga to gbe to gba to ari ga son. And the money, mama, oh, mama. And the money can you can't bear, Rosary, son, you can't bear la dia. Kabo. Kakabo. You can't bear la dia. Who dey life in ya? And the money can dash in ya, mama. We no want tiny or pick him at anywhere. When we need dash him. And not dash him, no, every useless woman. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ sí ẹnu wọn máa gé àwẹ̀wọ̀. Ude na oge mi ati e. Rosary Rosa, see social media for your back. Uwe mana be careful. No, no, jamo uwe. Oge ase. No be small. No, no, jamo uwe. Iya bona, iya bo bi je no re Canada no kona no zo zo re na. Mama, when you watch that video, you will be pissed off. No koni do ya go we na. You will be angry. Uwe na video ni. No koni do. Wa go mo. Omo pa ke kan o ho wa bi omo. Ọ wa bi omo pa ra. Iya ya na support, iya ya agbeku, iya ya agbeku. Ra. Wa se ti gbeku. A wa si omo ni wa si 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 si. Atu ari ma ti were gbe pe hu pe che ma disgrace ye gbo ani re. O ma were gbe ti po sha yo gbe. Ah. Salobua. O ma were gbe ti po sha yo gbo ani re. O ja na vo mo ni egbe ma pe yin. O jo mo ni je wo ja fun do si fi an we. Atu ari ma were gbe po ja yo wo ani egbe re Salobua. O mu ko pe pa nu ni. Ata mi ne ni DNA sisi ma we ni. O ma were gbe po ja yo wo ani egbe re. O ja na gba wo ani to yo. So ta wo ani yi depress. O wo ani ga la mo to wo ke zu we na gi mala. O ga ge bo da fin keti. We no da fin keti ge ko pa zo. Eri o hi. Ọmọ lẹ́kẹ̀ẹ́. Emu ni kọ́kẹ́ akpọ́jà yẹn gbórí ọ̀hán ni rẹ̀ gbére. You man, you gbeme. Mama, if you drop this matter now, when you drop her, say you don't want to talk to this woman again. Another person or egbe moroko dey do gbe Monica Bain matter now. I dey discuss gbe mo wen. E mo mo ni ne na kama we na we a pain no everlasting no. Ije be pain atu ari o ka ko ma are ni o. Yes. Okay, then the tire, yes, your time. A pain is everlasting. O ba lo e. Everlasting no fo. We no dey no do je gbe vie no huru egbe Monica. No do gbina, no do wu. O ba lo e set fo. E da sun ba lo. A wo di hin de gba wo di o wa so. Ogoge su foundation o dere, o dere disgrace. Emi etene no ri ukun ro o dere. Obi ọha ni ge je boy. Wa ge depression o ga ro egbe bi moto wo ga kiyan. All this matter you are seeing is jealousy, a jealousy. Ogogo sa, ogogo su foundation under God sent Okaje, ona ya kiore. Erosi Rosa under God sent Okaje, ona ya kiore. I under God sent foundation na. Yes now. Ije me ikani ana oni amusigi. But you matter ba. Ave gbe no wo me si a. Ogogo sa, agbe no wo me si. Before the living ya kiore ya nena. Igbofo na na ya gbe. Inwuna na mu ya. Ọmọ ni adome ya oni ya kwela wa. Osagie wa do ba mi wina na. Yo bring wa up wa na ke wa na wa we wina bo na we tu wa kwela wa. Agbo ga gbe lu wa. We mi no sunu. Ije. Dame yo. Emi no sunu. Ije dame yo. Dame yo. Ije dame yo. Emi na na ya fe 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 yin agbata. Wu we gbe. We won pe ni ake oni aho sigi la wa ni a. Won understand me na. Yes now. Okpe ni ake oni aho la wa wa mi hu. Wa ri we mu bo. Wa onu wa hu opi apa nu wa wa hu la wa bi mi no wu. Elelu wa we competition. Egu wa we competition pon. Egu wa we competition mi yo. Egu wa we competition posse. Egu wa we competition party. Egwe ohe no viere wa be ya enjoy life e enjoyment ogo wa be ya enjoy. Wa ga me no ri ho ni wa so. Wa itamatu ari no de no do attack man ya ni support e. Ya no wa tapa e lori lo za keke be ogogo sa. No wa ke ya tu ari ya mo sa ge gboto. O e de ya. O e de. O e de ya. E to joduku joduku. Ne na tu ari wa ma e ti e de nu wa ma wo di jobo. Wa ya organize award nu wa mu ne. Okwo no e ti yo mo papa ri azugu. Eri wa wo mo pia nu wa bi e bo wa. Ne na tu ari wo bi ye no na yo mo hin ta hun. Eri wa wi bi wa. Eri wa ye mo nu wa bi e wi ta hun ya. Eroli Rosa, asi obi ugwe na si eje boy na. Wogesu, asi obi na si eje boy na. Ogwe na, ogwe number 2, ogwe Patanju Lajane, although one of the biggest platform. No, but he should not call in any platform again. He should not talk to anybody again. He have already cleared the air in the Ama clear air ni ropa. Oni wata ma ewe nega swe ni ohe ma ni agbare foundation. Eni ni ni o so na. When you watch that video, Because e no come back. Okay, to gbe agbe wuju, we no know. Iba bola igbe. Then you know was free. is 4 days. If you need you down. Ona mu ma na la dia na ro bi o. Ona mu. Uwa mu omo re. Atu ari wa yo boy ya mu omo bi ya wa yo bo mu area. Uwe gbe ti dolo mo ni ji. Ya ho bu we ni depression gbe. Omo hi ye khorion khorion. Omo hi ye zuzu. Omo hi zuzu. Omo hi ye zuzu. 24 hours. E so mare na no we for holiday. Atu ari vie money ari holiday. Ibe ke mana be sonenia. Oja. Rie je boy ari holiday. Rie le de tiwe nu ri ari holiday. Ose. Awu hu na wa pe na pe sanu. Ose no holiday. Mwen le legbe. Nu ya gwale emi ati e ne de David Zuma. Oja, ya gwale emi no man obuwe. Rie je boy, gwale ke na ri ari holiday ma mi ebe ya mo me be nu ya lele. Ibe sun ata nenia. Mo me be nu wa mera ya gwale ko pari eji nu wa ri life ne. E wa ya khun go from January to December. Obo kan deserve the best. Go and give her the best. Nu ga ho ho aba son ho ho aba van veru ho ho ana. Ambrose, are you hearing me? Ni ba boga la ra la juwe gbe no ro tesan. E ge ge ri obo kan ni ari holiday. Ready. Iga mi we la jan ri ari holiday be do ha we yes. Wetin I talk, I talk am well. Itama we we nu ri ahian, una gele ri ahian. Itama we wo mona, o keke no jolly day. Una gele ri ahian, o moni keke no jolly day. Ri ahian. Eje bu e ni go ovio pia ni ge e godfather we ni o wa deserve e. O deserve holiday ni because igo nu wa ya khun orere. Dem nu wa ya e o wa wa ya de. E moto wa ya de moto akoki go veju wa bo. Then wa gbu hun ese be na gbede. U wa gele gbo hun be na gbu hun esu. Emi oparo no la jamu we. Eje bu e ma ese no la driving school. Okere gbe no la driving school. 16 years, that's one la driving school ni. Yari e ye driving school. Igho nu kwan le la video azo ejo egbe because o ya khun igho se eji na. Ya ze ejo egbe nu wo hu wa ni babo la ra la ju eno re mi egbe. Ya zo ejo egbe. Ya ze ejo egbe ni babo la ju e la ra no re te san gbe Ambrose ya ze ejo egbe. No be only to come carry igban dey smoke. If you reach ticket, una go beg. If you reach money for this one, una go beg. Anywhere una go dey beg money. Eh? Una dey beg. Una no dey see money to dey do better thing. As una dey do the live video reach, no money, no holiday. To buy ticket go Spain, una no fit go. You no fit do documents. Give the person wey you dey call your wife, person wey dey receive the beating of your life from January to December. Ugbere na to ari mi, awo ya ye gbigbigbi, ene here agbere na gbisan. If I drop, another person go enter live video, we gbe, no pa ogbe. All the body, oye be na ye hin wo, erin, e gbe ye hin. E body na fire. Ambrose, atu body na fire. E don dey breathe vein come out. You no see am. Yesterday, nearly mad. Award, e nearly make am craze. This award. Ote ya mi. You couldn't afford tickets. You couldn't buy tickets to go. The smallest money. The time to use money was this. You cannot afford it. To buy. Make it take carry useless and ugly body go outside. Because you people know that the ugliness is going to be too much. We are going to see it live and direct. E reach where they run kitikiti, they run katakata put. This is what she has been crying for, for days. Rolly! And the wagesu. Wama with a gbe setting. Be a gbonona. No man of bedo yanwa. No mu foundation ya gboto. Ke no that day omu ya gboto no wa ya hundu. Egbonona mami evo pupa one day no wari ni. Egbe ohun na. Wa ma setiri ye no ma no gboba gbedo nu wa. Wa ri ogogo yoru. Not you. Ogboba gbedo. Sote omo no bie no gu eru wo wa. Agbomo ni be na gbegbegbe go na harapa be gbomo ni ya yo mo ni ri asigo yon pari o. Ewo ya no re Facebook. Everybody come drink for inside the money. Why we not chop inside? As one person come and come carry say, "Now only me dey fit use my money, my mama do money." Now everybody, my pikin do money. Now everybody say, "You want use your pikin do money? Carry and come here. Me everybody follow you share the money where you want use your pikin do." Carry pikin put for ground. Say me una take una bed of sacrifice. Wagai, not your boy, your boy. Now everybody share am. Carry money enter house. They carry money enter house. Now una wan cry. Person wey come meet with all the cry. When your wife come cry, Ambrose, wetin you cry for? Because me come meet her for live video. I'm just 3 years. Look at this. She has never taken such a thing before. She's 7 years. She has never touched this. She never touched this one. She don beat up, beat again, beat again. You don't even hide una secret. Say una secret, e go kill una if una ever open una mouth. So una wan disrespect am. But me wey be Rita, wey challenge am to stupor, tell am say make e close him mouth. Toto no dey escort Toto go husband house. Na me carry am. And I carry am come house. Ogogesu. A person wey don use him head take be who me because of your secret wey you hold. Wetin you give am? Nothing. Only speech wey no correct wey even go speech. People wey dey there say na so dem dey do. You see am say we no talk about am since. Because we don't like that. Nobody even recognize wetin happen for where you go with am. No one was interested. It was a show of shame. A show of shame. Na im be. Big shame. Nobody recognize am. At the end of the day, what did the help do for you people? The help wey she give una, why as I say, Ugogesu, it's now time you people should go and organize award because e dey pain her for body. Ubalo na body ye yo edagmo. Ogo ye ma balo eseriri. Oma eso ye mo ye na dey continuously for 3 days. Wana umo mi mono na gebe no je yari ye din ere ni me I really come prove am. Me I really come prove am. This thing wey I dey talk so never cry for pikin one day the way they cry for this thing. Pikin wey use it to born for another man. He never cry the way they cry for this one. This one make am shed tears for live video. We saw her pains and it was real. Genuine pain. Is she the only one making money through the saga that is on live video? No way. But why is it that it's only her pain that is obvious to the world? The pain is massive. Ugogesu. So, which day me even start to get connection with Osagie where I take collect this answer? Person wey dey there all these years. Ogbe do here nuwa. Ema ya ni dahin do hon sie here koto nuwa. Oma imi egbo na bigbo wa de. Na yi vie kun kekan. Oma imi egbo wa de. Nothing to appreciate all the pain. Wasi o balo yo egbe. O bale de deme dene fo na kosan for body. Now, Ogogesu, I dare you to provide the receipt where you take donate for the villa wey you buy. Put it on your wall. I want to see minimum of half a million on that. If it's really true. Ugogesu. Minimum of half a million naira. Put it on your wall. Let's see how you are really supporting a person that you are using to torment other foundation. Put the receipt down. Let the whole world prove it to be true. And the day when you come out for your account, bring am out. If not be only secret way you want to do ability. You see the way genuity, a genuity all loud. Fake go be like wetin they cover. The call wey una call am for where una go, it was like e be like say they carry zagodo take cover something for ground. E no loud. E no speak volume. I never sit down to talk about it because I knew that you don't even like her. I knew that the other person don't even like her. All of you are fake asses. That is what I couldn't condescend to. That's why you are seeing this fight. I'm not an ass lick. I don't lick anybody ass. I don't give a shit. I only love people who do their things straightly and mind their business. When you give me a challenge, I will cross over your challenge thousands of times. Ogogesu, look at my eyes very well. Your audio is with me, and it's not a joke. You are a liar. Ikweo, owaya gwigbeku. Ikweo. Just because of people who now they find me for live video. Show it half a million. If to say na true, say na lover, na lover. Which lover? Where are you when she will be preaching Bible? You know they go wash. How many times have you shared her video in your wall when she's doing saga? But you promote her. Come, come. Go use your money, do award. Fake money wey una dey parade. Fake money wey not genuine, una dey parade. Fake receipts and fake everything. If I want to be blowing receipts this morning, do you know how many I will blow? I will blow it, cover my name. If I have 3 million in my account and I blow it and blow it, blow it, blow it with 100,000 and cover my name, how will you know that it's coming from my account? Are you crazy? How many of una dey? When una go see people wey dey on the genuine level, una go dey run kitikiti, dey run katakata, una no dey drink water. Una no dey drink water, drop cup. We go get sue. Wa support evil. But evil, wa gi wese. Ama egbunu ye ni wege story ya kekwa. Story ya okekwa. Wa mekene ana mu dion gboto mu laga. Wa mekene ana mu no pa gboto mu laga. Wa mekene ana mu no pa gboto mu laga. Bo benu wese. Ya ju yin ti yane. Wa mekene ana mu ya ya gboto mu laga. But at the end of the day, wokpa. Oh, man, ese tiri ye mi ni ni. No do, oh man, mu hian gbi. Oh, de, sugbolo ko ya ve. Eve ya paint to hian be live video. Eve ya, o paint to hian. Egbodo ni na twari mu hian ni. We am egbo iwotiku. Amwe la jam wotiku ana mu we wa mu. We wa bi omo wa yo mori azigo, ri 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 azigo. Awa yo mori azigo, oga gesu. Omo. Omo nu we support omo ya ri azigo no kun we airport for how many years. Na ne mi gwe pai. Ya we pastor him. What do you pastor? Why I pastor and what do you pastor? Who are you pastoring? Uma ese no tienu tama eno ri omo yo pere. Igo mo mana ri yo pe. Uma ese no ya tama eno ri DNA na ri omo ni yo pere. We are your mo yo pe ya. Omo no we you who we be we ake na ri yo pe. Tama eno ki atari re DNA re no do fie fie. No ri omo ni yo pere o ke ni ake zo ini ayi potu ya ri bayi. Okpe ni ake zo ini ya. You don't tell whether they remove the flesh of that pikin to the shore. Not be today. We are going our money we be video. If you are not evil, you support evil on a daily basis. Wa mi osanyo sare, osanyo sare timu no ma we wa celebrate because when get more money and do muton. All the discussion we no what you now. Imi obe ro. Tama eno ri omo yo pere ni kwe mu. Tama eno ri omo yo pere. Omo ni scenario yo pere. Ehwe mu wa. Ba mo kapa nu wa bia wa ma ti gwa lo to eri la dia magbon. Omo depress ye gbomomo. E so jaja. Ije se ti to tano hawe ye kenu na gbe bolu he kenu ime u. Omo a lele lu wo ko ni na mo ne depression gbele li ye kere ano le bisi wo giasan. We mu wa pastor no we saga. Ami e beri anu waje. Ar we akwe na ri obi wenu. Pe awe na so asi omo nu we bi e ma wa kwe. Ya we junkie no ke gan la jando mo ko nu. Ana we na gwa lo to e bando omo ene wa kwe. E gie gie wa ya ri omo ni yo pere. Du na gele enjo omo no ene gbe. Ya ga tun ari bo so mo ni ya ri potu ya ri e ba dede gbe. Ini ya no ro bi e gbe ya ri e ba yi. Ini ya ovu ini obi e ovu e poto ya ri e ba ya de wu e gbe oho oho. Ijo mo ni hwe mu. Ijo mo no ho ho a. Ijo mo no ho ho a. Tama no ri DNA no do fie fie to no do sion. Adulterous no le gbe sun mi live video. Tama no de no do sion. She should be the first. Oka wo gene. Amo konya kosi ve do. Tama no do sion adulterous yururi. No sion. O he gbe ba gbon. O wodo je bo fie ge wele le different place. O wodo o je bo momu e panty ya ya we kia be we. O wodo je be sheshe get turn on we be bedroom we party. O wodo je bo ke fifi le godfather no mu sese we. Wa di agbon ri ave wa ri oko ne sigma. Ne mu emi ke na je we. No lo ye ke we 24 hours. Ne ya lo ye ko pi ave. Bia ja no gogo nu ri e wo ku. E ron bi mu. Egbomo nu wewu webie. Ozo hian ipotu. Ijomo no hoho a. Ayomo nu wa bie ya hin no ri. Eva enu wa ejunu. Egiegie. Iga hewe from now to 3 months. Uma na ri eje boy ari holiday. Agbegu no atuare. Agbegu agbon na ri abi. No. Na me be Rita. No be now when me don ready for you for cyberspace and you know it. Carry J boy. Carry am go holiday, deserve am. You have eaten that small boy enough. Uriye rere, uriye merere, na ya em baby school, na riona do ye zuo zuo. Omo ma ki dey okay. Ere ro mo ma igba. Vene ra hin kologbo wa this wo wa, ere omo hin kologbo wa this wo wa. Omo yen yo ere from kitchen to another. Egi soldier ja ti lele ma kuwo e. Omo ye zuo zuo. We akwe na omo we bie veri ogo sa. We no tun we ya le pot ni jo mo tun mo e. We atun you we video. Can you do it? We atun you we video. Ijo mo no mo da tun ye video. Atwari kia, ijo mo no mo da mo, ijo mo no hoho anu. Oni ijo mo no zuwa. O zuwa be na zuwa hoho a. E first class degree be zuo. O gun ya ma bruso no do yi. Wa bie, omo ma ipa wa gbon depression wa son agbomo. Mo la la video nenia. O de picture yo bege be na sie yo sie ya hebe. O bia no ro ya mo suwa ya ho bia be we. Ami gba abomination ni bo wo ma be. E o hu wa pa na mi gba abomination no we gbe video. Owu wa pa. No dey wey dey happy. Wa get depression we gbe. Oye fu mi ogogo. No more so jaja no ogogo. See as I dey ask my pikin question the other day, they even dey lecture my followers. Never. O wa sia o gba mu. A depression gbe won ki o bi re live video. O la Facebook e wala. Okay, gbije de so to mo ihu ije de gbe. Egbe dan, egbe no hoho a. Egbe ne ra na ho mo. Ije na yo mori azingori e future. Mo no ri ekeke abe iri. Wa detin wi odo wa va wa bukuta. Egbe ni de yeke. Avala de yeke na mi ebe kegwi. Any of you when depressed, si ona ga ma depressed video. Wa mo tell you video lele 24 hours. Ya go mo nu bi ebe no depressed ye. A so jaja bi gbe ye. Mo no yare ke cheche ge re ba be too hate lo. At the end of the day, e DNA ya no we na mbodo. Mighty ki oja bi gbo we. Ki oja. Igo ja bun gbe gbo wo hani. Ya ki omo ja. Oja bun gbe gbo mo nu bie. Osabo egumi aragbon. Omo ari egbo ja nu we ere je boy. Oja dan. Ambrose, are you hearing me? The suffer wey your pikin dey suffer, e too much. The suffer wey your pikin dey suffer, e too much. Go and take care of that area. Cure it with DNA. Go and cure it. Aye ri gbamu emu wo hano hoho a. Ho danu nuriye. A de na mu wa yo to aye mu ya mu wa ta mu wa wa ri agbon ri abe. Wa ti mi o boya ri agbon ri abe, 'cause o wa na mu wa lies cause. Wa ya like those cyberspace cause cause no be ran mi. Ngba fian wu wa gbon. E maleke awo, e maleke only come out to give advice. Owe advice us, your ex friend no ni na digwe. When I'm well, live video na do ajoja ne na ye na bomu atuari na ye ri gbamu. Abomu we ba san abomu we ba van. Na abomu atuari na ye ri gbamu. E maleke am no e sha DNA kege ni adoma sam eri efito. Nu wewe wo ya ho ho ave na ga Bruce no da fun. O ho ho a. Ambrose no da fun ho ho a bo bona ho ho a wo we. Ona tun hu o ma e hu hu e na agu ya swe dugbo no je. Hu e na ye be na ke mi na tun. Ona ye na hu hu ni ya le ren gbekere je se mi re la dia ba to. O ma bi ati ame gbodo wiri o ni gbe oho. Odo ne debe ba ni rwa rwa bi gai. Odo ne mi go ya le ba yo mo potu. Odo no sin gbe ni un tagmo na ya gagi mo ye potu na ya le ba e. Odo dana e una ri la dia bo mo. Are you crazy? Uheregbe mi atuari. Mo wane oni agwe yege. You too small for me. I no be say you no know. Because I said, "Bebo, uheregbe mi." Me mana gu we gwan elo, my doings can make you cry. Vbene doings of what say what ya where ya have ye. Ya ko vbene yo mo khian, u depressed, ya ho we ya si wo Osanobua gi je dambi o me, gi ra dambi o me. Ami go go no mo mo no ya ri azingo. Mo no ya ri azingo, ami go go no e. Ta sondu sa va ami go go no mo. My la la video den ami o gi e no we ni. O depress or you that 24 hours. E no don mu khian depress. Igban gi ze gboni ona gbegbira, gbona gbegbira imi. Egbe peti on imi nu we mu khian ni o mana mu khian. We a ge gbe oho e. E peti on imi don eme no jiji. Ero to eru kun eri ge la ero kma eru wa wa. Wa so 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 so. We are ye ye potu ne ma be ala din ye gbo yo kan ye gbe ye si ele loto. Ye be ya feed the family ya. You are crazy. Je dan. Je mo no mo nta. Shame and disgrace o gbo e. Shame and disgrace. Oh, yeah, boy. Please follow this page. I'll see you guys very soon later. May I quick bless something. See you guys soon. I'll join you guys again here.